Pamiarsa, bantuan keuangan khusus BKK Desa Adat warsa 2024 kajantenang durung katrima olih sawatara desa adat. BKK saking Pemerintah Provinsi Bali inucap kaentenin olih paiketan desa adat sawewengkon Kecamatan Kerambitan, Tabanan. Santukan ring sawatara bulan sane lintang sampun nglingga tanganin naskah perjanjian hibah daerah NPHD. Ketua Paiketan Bendesa Adat sawewengkon Kecamatan Kerambitan, Dewa Made Maharjana maosang, Bendesa Adat sawewengkon Kecamatan Kerambitan naenin nglaksanayang parum antuk maosang ngenenin indike inucap. Paruman kamargiang antuk ngicenin transparansi majeng krama desa adat. Paiketan dane nenten kayun pencairan BKK desa adat sane nglintangin galah puniki nangiang gatra sane nenten becik. Kawewehin ring paruman inucap taler ngulemang saking kecamatan, nanging paiketan durung molihang panyawis sane pastika. Maharjana maosang BKK desa adat puniki dahat kabuatang pisan, mawinan desa adat yening selehin saking kawentenan jinahnyane nenten masaih sareng kawentenan desa dinas. Dane ngaptiang baga sane mapaiketan tur ngremba BKK desa adat 300 juta rupiah nyabran warsa puniki sida ngicenin indik sane pastika ngenenin galah pencairannyane. Denpos nguningayang.